APHLC atum pen Tarapung ahavar along mass joining kapaman pon. Non 25 Nilip constituency keparlo Tarapung ahavar along APHLC atum pen mass joining amei kebi pon. Bangso mass joining kapaman pon along BJP, Congress, ASDC, MNUC mate independent 38 ahemtun atum APHLC along chepa-okdun tanglo. La don 38 ahemtun pen ke BJP atum si APHLC along chepa-okdun ke-ong. Tarapung APHLC mass joining kapaman pon along Sarkiri Rongphar, Bikrom Hanse, Rajesh Tisso, Mondor Sing Ingti lapen ongdung APHLC along manpeng kedo abangphu abangphi atum chetongdun lapen Tarapung ahavar rat sita ongdung chetongdun. Tangte Sarkiri Rongphar, Bikrom Hanse, MNUC mate independent pen kevang Rajiv Bey atum kaningje alam arju isi nang. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Choro parpiklo, neli aphrangsi ke neli ke Podomphor amuda kevan abang lo. Sitame neli ning kachingsamse thepik khangjang, athema khei ahotur asonsi neli theklonglo, lapen ajok ako neli kedamtang angbong ke MAC ahut abang ke neli ke bangphu keli kelong abang ke Devin aphansi cherapdunlo. Sitame nelitum ke vote kejok arni pensi labangso box along jokdundetlo. Lapusi neli ning kangsam thepik khangjang Karbi Anglong aphan kacheraikom ke, Karbi akhei aphan kacheraikom abang ke APHLC atum anvetlo. Lapusi nelitum abang ke ning chetheklong dokok pusi nelitum abang ke APHLC aphan kenang dokoklo. Ladak chepa-okdun pensi nelitum abang ke khei aphan kachesongdunji aphansi pini kachepa-okdun. Lahelo. Pini nanglitum chepa-okdun along don ko-an ahemtun si nangtum chepa-okdunlo? Nelitum asong pen an, songve pen an abang ke nelitum ke don 50 sose an do. Lapen akaprek BJP pen tame do, Congress pen tame do, lapen ASDC pen amat tame do. Tara Aji labangso along mo pen ilitum a General Secretary akehai Sarkiri Rongphar pen than ponlo je menang an amuluk atum kaprek a-party aphan aning kedokde, aning kachethek kave pen pini APHLC along mesen tribals atum aphan kejapon thekji labangso asong aphan aning kachethe pen pini nang join dunlo. Lapen labangso pen ke lake itum ning arong meme alam lo, lason thakthaksi ingtonte pin pen itum Karbi Anglong atok ano lapen ha NC Hills anta non laso abangsi non APHLC aphan keklem mesen pu angthek keklang pensi nangchepa-okdun bomlo. Lalo. Dak ke non lapu Hansik sangho atum pen chenglok, la alanglitum ke vang chenglang bon, seta neli ke APHLC meeting kali sitame Tarapung arlok abang neli vangbom, aphrang pen sitame dak kaprek kaprek program dak kedeng pen lapen dak jirpo jirpi am nangchijui pen hedi. Ata ante nangli, neli nang arjulang sir, mane nanglitum la pini ko-an nelitum Tarapung arat keduk kesung nangli tovar pen chenglok kadokave melang kave lapen hem rit sitame nangli theklonglo lapen kedam kevang kadokave kesung angbong pen nangli theklonglo, nangli la jongsi la APHLC haidetlo pulote nangli Tarapung arat aphan kopilo ning theklong pen nangli kechak kangji? Dak pini itum Tarapung ahavar kevang abang ke isi ke meeting kevang jongjong mate dak nangkejui aphan itum kevang kali. Isi ke nang survey lo, lapen laso report ke nelitum ke mo Central Committee meeting sitame itum paklang ponpo lake. Lapen ke laso report ateng pensi mo ilitum dak MP, MLA ba MAC sitame itum hailo pulo tangte laso report ateng pensi dak abang kam paklempo. Athe 1951 Mikir Hills District dak senglo pu pen ke dak Karbi Anglong arlo East West phuri damlap sitame kachingthur nohok ta ave tema, seta la Borpung, Tarapung lapen Dolamara laso ali chiklo thoran laso ahavar ke pini arni an sitame sangti arlong atovar pini arni an ta avelang. Penang an adim abang ke tovar ta keheno thulo keselam tangta. Seta la Borpung Tarapung ahavar, Bithilangso ahavar, mate la Dolamara sunchok an abang ke tovar pini arni an sitame dak ove ko-an dolo monit atum ningkan 50 soselo dak Karbi Anglong district along tang seta pini arni black topping aphi alam lo dak tovar along sangti arlong an ta avepin. Lasi langdamlo pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council along non Team Karbi Anglong BJP atum isi a-failure ke lahelo. Pen Congress dak ningkan 15 charilo isi a-failure ke lahelo. De alanglitum council a-budget a-crore a-crore kedeng pen alanglitum kopisi laso tangka keklemilo. Non itum development theklongji pulo tangte nanglitum Bokajan damnon, Uttar Borbil Howraghat bithe damnon, ba hala Kopili along damnon, PGR, VGR along kedokok angtan pen kevang atum, Bangladesh pen kevang atum, Bihar pen kevang a-refugee atum asi tovar black topping pen chenglok, Jal Jeevan Mission kejun alang pen chenglok, street light kadokave lapen me lang an tame atum asi akejoi pi ra. Ta Tarapung ahavar aphan pi ingtungte. Dak black topping mate dak kachingthur pi ingtungte chot kali. Non abang ke la Dolamara pen la Tarapung ahavar la Chiklothor la Hidiso Langlokso ahavar an abang ke non abang ke Tiger Reserve, Elephant Reserve, Sensitive Area Zone lasonsi non selamla. Pulo tangte Sixth Schedule angdengpi 20 paragraph 20 pen ke chetonte pinlo. Sixth Schedule angdengpi 20 paragraph 20 along abangke lake tribal area pulo. Tribal area pulote lake tribal atumsi kedo nangji ahemphu lo. Tribal atumsi kedo nangji a-rights dolo dak ke. Dak ke ingnar teke atum aphan kepado nangji akam ave kente. Dak arat aphan ke teke ingnar pacholap nangpo aphansi non abangke Team Karbi Anglong BJP atum abangke lasonsi mathadun rong ason lo non abangke. Lam ethe ta ningjedun dei. Pini arni an setame dak Tiger Reserve pini keklem long setame. Lahelo, lasi dak arat atum akesung ilitum theklonglo, dak tovar ave, me ave, school ave, lang ave, hospital ave, dawai imu kechonam aphan ave. Lasi la kadokave lahai akesung pen kepajokji aphan ke non abangke dak arat atum abangke aning nangkechethe lo APHLC aphan lo. Lapen alanglitum aning kachethe atengsi nelitum dengponlo. Lapen APHLC jongsi ilitum vanglo pulo tangte, government vanglo pulo tangte, nelitum ke kapachingthur paphrangji ke tribal area pusi nelitum ke tribal arong, tribal ahavar si nelitum ke pachingthur paphrangpo. Dak tribal atum asi first nelitum pipo. Athe lake komane keche aphan kelang selet poli setame Sixth Schedule angdengpi 20 alongsi tokdaklo. Dak ke tribal area pusi dak kachingthur pen chenglo, sakuri bakuri pen chenglo, kadokave setame tribal atumsi long paphrang nangji. Lahelo. Havar kehap se kachelang ahem along doctor atum amena duty cheklemkle. Lasonsi Howraghat Hospital along doctor aphan pherangke atum karju ahut doctor atum katrong athema ke pini adap apor along Howraghat se kachelang ahem along doctor apor pen kavedet ajok keso atum se kachelangji aphan anta kesung kachechak nang. Emergency keso kachelangji pusi Howraghat thomkep bidet hospital along inut doctor ta ave lapu keso abangke keso ketan thu-ong aphrang ta kedam thupo pu-anlo. Bonsitame Doctor Thomas Langthasa apor ateng pen vangve. Lapen abatai batai phone call sitame dengde. Adha ghonta aphi ansi kevang, lasonlo pulote Howraghat kedukdet arat keso kelong atum ke kopulo, rat atum mathadam iktha. Patient atum ke komat aphansi do-akhapo, rat atum mathadam iktha. Lapen inut doctor jongsi phone call back thekthe pulote doctor kapohi nangji a-ot kali pusi than pachinipon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Medical in-charge EM Surjo Rongphar atum pisi mathaponji. Lapen doctor atum jongsi chuti en-et pulote patient atum ke kopisi cheplangpo. Lapen prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kelang ardi pipon nangpo pusi pachinipon. Tangte doctor kopisi kaningjepon ma non angton pen arjupon sinang. অ ছাৰ, অলপ ষ্টেটমেণ্ট ল'ব আপোনাৰ। নাই, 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 অলপ ল'ব, আহক। আহক। নাই, নাই, ছাৰ, অলপ, অলপ, নহয়, নহয়, অলপ ল'ব লাগিব আপোনাৰ। ৰ, অলপ ৰ। ৰ, ৰ, অলপ ৰ। ছাৰ, ছাৰ, একবাৰ, ছাৰ। ছাৰ, যি নেকি আপুনি ইমাৰ্জেঞ্চি পেচেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত কি ক'ব? যি নেকি এটা পেচেণ্ট বৰ্তমান ৰেফাৰ হৈ গ'ল আৰু আপোনাক 20 বাৰকৈ কল কৰা হৈছে, এইটো সন্দৰ্ভত কি ক'ব আপুনি? আপুনি কি ক'ব? এইটো ক্ষেত্ৰত কি ক'ব আপুনি? আপুনি এজন চৰকাৰী কৰ্মচাৰী হয়, আপুনি কিয় পলাইছে? কেমেৰাৰ সন্মুখৰ পৰা কিয় পলাইছে আপুনি? কেমেৰাৰ সন্মুখৰ পৰা কিয় পলাইছে? আপুনি কেমেৰাৰ সন্মুখৰ পৰা কিয় পলাইছে, ছাৰ? Korte atum aphan akardom pilo, lapen pini ladak tongsekot pen nelitum Howraghat medical dak vanglo. Sitame dak doctor inut ta thekpon longle. Laso abang ning duk dolo. Anke patient chevan tame nelitum emergency patient asonsi chevanlo. Sitame doctor aphan kanghon nelitum 40 minutes bak dolo. Sitame inut ta ave. Anke doctor Langthasa aphan neli call piklo, 20 bar ne phone call na respond pik. Lasi neli Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Surjo Rongphar Medical EM sir aphan sitame neli choningri kangtung. Howraghat jate jen doctor, mesen doctor do nangji. Lasi nanglitum aphan neli nangchoningri. Lapen dak keso abang aphai dopik sitame doctor kavedet ajoine chelang un-e direct refer Diphu pondet titilo. Lasi laso sar akeso anda langle dak. Lasi CEM Doctor Tuliram aphan neli choningri abang ke lalo. Nangli dak bebostha pame kanangji doctor aphan. Mesen doctor vantha. Lalo. Kardom. কাৰণে আহিছিলে ইয়াতে? একচুৱেলি টেঙেচি হয়। হয়। তো আহিছোঁ আমি, আধা ঘণ্টামান হ'ব। চেকআপৰ কাৰণে আহিছিলে? চেকআপৰ কাৰণে। অ, অ। First time, হয়, first time. হয়। তো এতিয়ালৈকে মানে পোৱা নাই ছাৰ, কোনো পোৱা নাই। কোনো নাই। কোনো নাই ছাৰ। মেডিকেলৰ কাকো তেনেকে পোৱা নাই আৰু ডক্টৰ? পোৱা নাই ন? মানে আধা ঘণ্টা হ'ল আপোনাৰ? আধা ঘণ্টা হৈছে। আধা ঘণ্টা হৈছে, অ। তেনেকে আগতেও তেনেকুৱা পাইছিল নেকি তেনেকুৱা একচুৱেলি ক্ষেত্ৰত? আমি নতুন, first time. First time. First time আহোঁতেই আপোনাৰ এনেকুৱা হৈছে নহয় জানো? হয়, কাৰণ আপুনি এজন লোকেলিটি স্থানীয় ব্যক্তি হিচাপে কি জনাব চৰকাৰক? একচুৱেলিটো চিষ্টেম ভাল লগা নাই, ছাৰখিনি অলৰেডি 10 পাৰ হৈ গ'ল। কাৰণ 10টা পাৰ হৈ গ'ল, পাৰ হৈ গ'ল। হয়, হয়। এতিয়ালৈকে নাই, কোনো নাই, চাইছোঁ চবত সোমাই। অ। আৰু চৰকাৰে যাতে আগন্তুক দিনত মানে অলপ ভাল হ'ব লাগে আৰু। ভাল হ'ব লাগে আৰু। অ। কাৰণ যি নেকি বিজেপি চৰকাৰে কৈ থাকে যে আমি এই দুৰ্নীতিমুক্ত, ভ্ৰষ্টাচাৰমুক্ত এখন অসম গঢ়িম, তাৰ ক্ষেত্ৰতে মানে এইবিলাক অলপ দুৰ্নীতিবিলাক ঠিক কৰিব লাগে আৰু, নহয় জানো? হয়, হয়। অ, ঠিক আছে।